Tapi Ya. sekarang ni orang kata saya punya konten pun yang padu juga, Abah. Thank you for the left. Apa Abah itu? Welcome back to Step It Up Lounge, where we invite inspiring individuals untuk share dia orang punya journey to get to where they are today. And hari ini kita ada another inspiring individual, dan his name is Firdaus. Introducing to you, Firdaus. Halo, saya Firdaus ML, seorang penyanyi, TikTokers, dan juga seorang pekerja biasa juga. Ya. Pekerja, orang kata, saya bekerja sebagai seorang pekerja kilang Oh, di di base di mana tuh? Kuala Lumpur. Oh, di KL. Iya, di So, KL. actually sudah berapa lama di KL, Dos? Saya di KL lebih kurang dalam 5 tahun lah. Oh, lama sudah rupanya. Ya. Tapi oke. dalam masa yang sama, saya juga buat sebagai seorang penyanyi dan juga seorang content creator di TikTok. Firdaus, kau sudah bekerja that job, apa kerja kau sekarang? Sorry. Saya bekerja sebagai pembuat kereta, Maksudnya di kilang kereta. ya kilang kereta. Kilang kereta apa tuh? Pro 2. Oh, Pro 2. Ya. I think last time I was thinking kan, I think one of my dream untuk to go inside a factory untuk tahu macam mana kena buat. Because sebelum ini kan masa kita kecil, saya selalu nampak yang bukan Net Geo, dia some channel lah kan, Yalah. Astro. Lepas tu dia kasih nampak dia proses buat buat kerja, kereta. buat kereta apa semua. For me, with engineering background, saya sangat interested in this Okay. this subject lah. Saya pun sebelum saya kerja masuk kilang tu, Hmm. saya dah expect benda kerja tu macam tu. Dan selepas saya bekerja, sudah kerja begini-begini, oh begini pula, begini pula. Oh, maksudnya sebelum itu kau tidak juga yang keinginan untuk tahu semua benda itu Ya, kan? iya betul. Ya, very interesting. So, Daus, boleh introduce sedikit kah kau punya dari mana, asal dari mana? Begitu. Sebab banyak orang yang nampak kau buat lagu yang Sabonso itu. Betul. Kau ada cakap dusun. Ya, begitu. Tapi kau bukan dusun kan? Bukan. Begitu. So, please introduce. Oke, saya sebenarnya berasal daripada Sipitang, Sabah. Tapi basic apa yang saya cakap kalau di Sipitang, bangsa Brunei, Kedayan. Tapi saya berada di Semenanjung. Saya buat konten di Semenanjung. Kenapa saya buat konten pasal Sabahan? Maklumlah, orang Sabah pun kalau pergi orang Sabah pergi Semenanjung, dia akan rindu Sabah. That's why lah Betul. konten-konten itu tercipta. Okay. Saya berasal daripada Sipitang, Sabah. Wih, saya punya kucing sedang aktif. Saya berasal daripada Sipitang, Sabah. Saya baru berumur 25 tahun, muda lagi. Sekarang 25. 25. Wah, sangat muda. Masih bujang lagi. Ada sedekah. Dulu adalah orang kata saya fokus kepada career apa yang saya mau ini kan, saya kata, oh cuti dululah benda tu. Oke, Pak. Jadi untuk kenapa orang selalu tanya aku ni kenapa boleh cakap banyak bangsa lagu-lagu aku tu kan, lagu aku, konten aku. Ya. Sebab kita ramai kawan kita daripada Ranau, Kota Marudu, sebelah Sandakan, Pantai betul. Barat sebelah situ. Jadi benda-benda tu kalau aku jumpa kawan-kawan tu kita ikut macam mana orang bercakap. I mean slang dorang. That's why lah kenapa aku boleh masuk pada circle kawan yang berbangsa Bugis, Ya. kawan berbangsa dusun, lepas tu kawan-kawan daripada bangsa aku sendiri sebelah Bisaya, Brunei, sebelah Sipitang begitu. Termasuk juga Semenanjung. Oke, so maksudnya itu salah satu yang inspire kau untuk kasih masuk semua itu banyak bahasa di sana. Iya, lah. betul. Sebab punya own experience. Iya. I see. Kalau di sekolah macam mana sebelum ini? Kalau di sekolah saya adalah bukan juga pelajar yang terlampau nakal dan bukan juga pandai, kira macam pertengahan, tapi lebih ke arah nakal. Nanti boleh nampak kau punya konten sendiri pun. Oh, Iya. yang menjajal nira. Lebih kurang begitulah. Saya punya dalam kelas lah saya beritahu 25 orang pelajar dalam kelas. Boleh katakan daripada awal tahun sampai hujung tahun saya boleh daripada 25, 24. Pelajaran saya. Ya. Maintain kan? Iya, maintain. Tapi orang kata kalau aktif di sekolah tu pasal orang kata mau cakap menyanyi, co-curriculum, saya yang paling aktif. Yang aktiviti luar lah. Aktiviti luar. Yang aktiviti bukan study punya. Iya. Tapi
yang mengejutkan cikgu-cikgu kawan-kawan aku dekat SPM, daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 4 memang aku dalam 24, 25, 24, 25 dalam kelas tu. Itulah aku punya posisi aku dalam kelas, dalam ujian peperiksaan. Tapi SPM tu alhamdulillah orang kata aku betul-betul sudah insaf sudah waktu tu. Okay, SPM sudah. Mungkin inilah masa aku yang ujung-ujung sudah baru insaf. Iya. Begitulah tu. Aku boleh dapat orang kata layaklah terima sijil. Wow, hebatlah, congrats. Ambil masa singkat sajalah, setahun tu belajar bagus-bagus. Ya memang ujung-ujung baru sadar kan. Betul. Tapi oke lah, kau sadar juga. Ya. So, Daus, sebab why you here? Because kau sangat aktif di dunia sosial. Betul. Kan. Lepas tu, tapi orang tidak tahu sebenarnya kau bukan start sebagai TikToker, kan? Bukan. Kau start sebagai penyanyi. Iya. Dan saya mau tanya juga, bila kau nampak kau punya bakat untuk menyanyi itu? Kalau bakat menyanyi ini sebenarnya daripada sekolah lagi. Daripada sekolah kalau ada pertandingan menyanyi. Lepas tu memang saya ada satu grup nasyid di sekolah dulu. Oh, okay. Lepas tu kalau ada event-event di kampung menyanyi, saya pernah dapat nombor 1 di daerah Sepitang untuk menyanyi kanak-kanak. Oke, kanak-kanak lah masa itu. Lepas waktu tu adalah artis Malaysia juga, Nadia Ali, dijurikan oleh dia. Wow. Di Sepitang Di Sepitang. Jadi di situ saya dapat nombor 1. And then di sekolah pun boleh sampai peringkat negeri. Kalau menyanyi lah. Tapi habis daripada sekolah, maklumlah orang kata waktu sekolah menengah tu kan, kita yang daripada kecil, lelaki punya proses mau besar tu. Betul. Suara kita sudah lari alignment orang kata. So maksudnya suara kau masa tu yang high pitch begitulah. Habis sudah. Sudah kanak-kanak punya zaman menyanyi tu hilang sudah, nak boleh high pitch sudah. Okay. So berpindah hari itu lebih kurang berapa tahun, 2-3 tahun jugalah mau cari balik kita punya mana kita punya range suara sudah kita dewasa. Stop sampai situ, and then masih ada minat menyanyi. Tapi kita cari dulu, cari. Okay, kita jumpa sudah. Dengan yakin kita pernah ikut uji bakat bintang RTM. Oh iya itu saya nampak. Season berapa satu? Sekarang Season 8. Sekarang ni saya dah pasti waktu yang tu. Yang masa kau season? Saya pun lupa sudah lama lagi sekolah menengah. Kau dah taruh di Instagram foto kan? Itu tiada. Waktu itu saya belum aktif media sosial lagi, masih sekolah lagi. Okay. Lepas tu 2000 berapa? Sebelum kita PKP 2020. Yes. 2020 tu saya masuk I Can See Your Voice. Oh iya itu yang kau letak di Instagram, itu yang kau letak bio sana yang kan. Itu. I Can See Your Voice. I Can See Your Voice, alhamdulillah rezeki saya di situ terpilih untuk uji bakat tu termasuk. Saya ndak putus asa tau. Sebenarnya saya 2 kali masuk uji bakat. Oh. Uji bakat pertama sebab nervous. Saya lupa lirik waktu uji bakat. Okay. Tapi terlampau minat, orang kata mau juga orang kata rasa macam mana masuk TV. Lepas tu orang kata dalam industri yang sebenar. Saya cuba lagi sekali untuk sebagai penyanyi sebenar. Dua-dua pun penyanyi sebenar. Cuma satu tu saya kalah uji bakat, tak terpilih uji bakat tu. Kedua saya cuba lagi sekali, lepas. Okay, so maksudnya ini dunia uji bakat di KL. Di KL. Lepas tu tempat yang sama ataupun yang sama. Okay, so maksudnya season yang sama, episode yang begitu. Di season yang sama. Oh ada. Maksudnya dia buat itu uji bakat di tempat-tempat lain kah? Sama. Maksudnya yang uji saya tu produser dia ada beberapa orang produser lah. Okay. Produser yang berbeza. Dia tanya juga pernah ikut juga kah, dia kata pernah. Yang beberapa minggu yang lepas saya kata. And then dia kata mungkin dia nampak saya punya semangat ke apa pun, saya pun dah tahu. Saya terpilih. Paling orang kata ujian waktu I Can See Your Voice punya rakaman di mana? Di waktu kena PKP tu postpone sampai 2-3 bulan. Wah, lama. Lepas tu lebih kurang bulan 3 kita start. Ujung bulan 6 baru start dia punya ni balik. Dia punya recording semua. Balik semua. Barulah orang kata sampai di situ. Disitulah saya bermula rasa macam mana rasa di studio, orang kata rakaman. And then begitulah rasa macam kau lah feeling artis waktu tu. Itu umur berapa masa tu? Apa tu? Umur baru 22 3 tahun yang lalu. Yes. Lama sudah. Tidak juga lama sangat kan? Dah lama sangat lah. Okay. So boleh kasih go through kan macam mana proses kau mendaftar?
Ataupun proses kamu macam mana kau tahu itu ada itu program gitu? Waktu itu di KL sudah waktu itu saya terserempak dengan satu TV program lah, TV 3. Waktu itu TV 9 saya nampak. Oke. Duduk seorang-seorang. Macam best aja game nih. Dia bukan, kalau saya bukan yang jenis yang macam contoh macam mentor. Iya. Saya tahu tahap saya macam, that's why saya coba game show ni dulu. Oke. Game show dia kan yang dia cari penyanyi dan penyamar. Tapi aku coba untuk penyanyi punya. Oke. Lepas tu saya tengok tu program tu. Best juga. Aku cobalah season yang waktu aku punya season ketiga. Yang saya tengok tu season kedua. Saya tengok. Okay, saya pergi. Yang saya nampak uji bakat dia. Saya follow up sepanjang habis program tu. Saya follow up saja TV3 punya page. Sudah saya dapat. Okay, saya pergilah. Saya tanpa beritahu saya punya parents, tanpa beritahu aku punya kawan-kawan yang ada di situ. Tahu sebab apa? Sebab saya malu. Oke, paham. Sebab satu, kalau malu tak terpilih. Iya, betul. Yang pertama saya sembunyikan saya nak terpilih. And then yang kedua pun saya tak beritahu yang saya terpilih. Tapi sudah lepas kerana beritahu, okay, saya terpilih untuk program ni. Okay, baru saya beritahu dorang parents. Jadi saya beritahu lah, tahu kan sebelum ni yang saya pergi yang sini-sini beritahu interview sebelum ni. Sebenarnya interview yang ini saya pergi sebenarnya. Gitu. Tapi orang kata, biasalah kita kan yang orang pandangan orang kata, kau ni mau jadi artis, orang kata. Gitulah. Kadang-kadang ada jangan. Iya, jadi itu pikiran dulu lah. Pikiran sekarang ni lantak lah, orang mau kata apa, cakap. Saya tahu saya apa buat. Tapi saya mau tahu macam mana reaction orang bila orang tahu. Kamu mungkin mau pergi ke Ningau sebab sponsor kali ini adalah Taman Bandokan Riverside Resort ke Ningau, alright? So kalau kamu mau pergi Instagram diorang, boleh type Taman Bandokan Riverside Resort. Kamu boleh tengok diorang punya tempat yang cantik. Diorang juga ada pelbagai jenis services dan produk. Ini termasuk conference room, kolam memancing. Kamu suka memancing? This is the place. Green Garden Nursery dan juga Garden Cafe. Kalau kamu couple, kamu sedang mencari tempat kawin yang unik, package mampu milik, this is the place. Sebab diorang ada kasih sedia beautiful all-in-one package for wedding. Oke, sebagai contoh, diorang ada cabin and cottage for rent. Diorang ada event space. Package wedding serendah 4.999 saja guys. Ini package wedding, dia termasuk karaoke set, food and beverages, dan macam-macam lagi. Kamu request saja, oke? Kalau kamu buat wedding sini, it is affordable and uniquely made just for you. Now back to the podcast. Wah, katanya gitu lah. Wih, dah semua masuk TV ni, dah sabar. Waktu belum recording lagi. Orang kata waktu PKP lagi. Kau punya episode bila? Gitu lah. Ya. Wow, mesti orang excited kan? Confirm. Kawan-kawan, family. Termasuklah bos-bos. Mesti orang tidak expect kan kau masuk begitu. Iya. Wah, hebat lah. Kau punya adik-beradik? Maksudnya okay, so in your family, kau are you the only one yang pergi entertainment industry juga? Ya betul. Tapi kalau dalam family semua kami boleh menyanyi lah. Semua boleh nyanyi. Semua boleh nyanyi sebenarnya. Cuma kau yang grab the chance lah begitu. Kalau bapa aku pun dia menyanyi kurang, tapi dia yang terapkan kami menyanyi sejak kecil. Dia ada sekarang ni dia ada set pay system sendiri. Kalau ada orang mau sewa kan, dia selalu bagi sewa dengan orang yang. Apa nama kau punya? Apa nama dia? Apa bapak kau punya nih? Pay system. Matlani pay system and light, entah silap lah. Sendiri bapak punya sendiri pun lupa ni. Kalau dari si Pitang mau kan? Iya, boleh. Cari sih ada ML sound and light. Begitulah kan? Iya, sound and light. Oke. Begitu, boleh lupa kan? Terlalu banyak mau pikir tu bah. Ya. Lepas tu, during kau punya apa itu? Kau punya journey sebagai yang dalam menyanyi ni kan? Bila kau ada idea untuk, saya buat lagu lah, gitu. Lagu tu belum ada orang kata. Saya TikTok dulu waktu tu. So after I Can See Your Voice? After I Can See Your Voice. Recording pun belum sebenarnya. Waktu PKP tu, saya bosan tak tahu mau buat apa. Sebenarnya TikTok ni dulu paling lah saya benci. Sebab kita punya mentality TikTok saja menari. TikTok saja menari. Betul. Tapi lepas kawan yang paksa sebenarnya, kau try katanya main benda ni. Kawan sebenarnya lah, kau try lah main benda ni katanya. Okay, cubalah beberapa video. Dalam masa yang sama, dah lama juga saya main. Lepas tu saya buat ada satu sound yang throwback sound punya lama. Yang viral satu Malaysia. Ada tuh video kan mana tuh? Boleh kita cek ya tuh video? Boleh. Di TikTok tuh kan? Ya, di TikTok. Antara video yang pertama tuh kan? Itu antara video pertama yang orang kata FYP yang di luar jangka. Sound tu orang guna. Mana sudah tuh?
naik sikit-sikit. Saya Mesti dia di bawah tuh kan? macam di bawah sudah Wah, kau punya video ini terlalu banyak soalnya Daus. terlampau banyak sangat. So, sambil kita carikan, apa yang membuatkan kau mau terus masuk TikTok begitu, yang macam main TikTok? Satu, kalau TikTok nih dalam masa yang sama aku punya nih lah, maksudnya sebagai seorang penyanyi itu kan, dia boleh kita jadikan sebagai medium untuk kita buat marketing kita punya bakat yang ada. Oke, cerita pasal menyanyi tadi, seorang penyanyi daripada Kensio Voice main TikTok. Daripada TikTok lah aku blend benda ni. Maksud aku daripada seorang penyanyi TikTok, aku sudah ada stage orang kenal aku daripada TikTok. Oke, aku pernah kena panggil untuk menyanyi. Tapi orang kata aku nyanyi cover lagu orang. Oh begitu. Jadi aku terpikir Sebab kau belum ada lagu kan? Iya, belum ada lagu time tu. Jadi aku terpikir daripada aku cover lagu orang, bagus aku cipta lagu aku sendiri. Betul. Aku terinspirasi dengan aku punya konten-konten di TikTok lah, terjadinya lagu Sabah Onsoy. Oh ya. Apa yang what is the thing yang kasih core value kau punya Sabah Onsoy? Yang kau bilang kan, kau bilang kau terinspirasi dari TikTok. Tapi what is it? Apa itu? Konten-konten saya di TikTok yang orang kenal hari pertama. Oh saya yang di itu, Sabah. itu. Ya. Sebab itu itu tuh. sudah Pak. Ya. So dalam lagu Sabah Onsoy itu sebenarnya lagu Sabahan yang dia lebih banyak kepada bahasa Sabahan yang biasalah kita dengar tuh kan. Melayu Sabahan, and then dalam tu ada juga bahasa Bisaya, bahasa Murut, bahasa Dusun, tapi yang mudah orang fahami. Begitulah, sebab itulah terjadinya lagu Sabah Onsoy inspired daripada saya punya konten-konten di TikTok. I see. Yes. Dan saya rasa bukan setakat kau punya konten saja, ramai orang dari Sabah yang berbilang bang Sapi komen sama semua. Betul. Dia interact sama kau. Iya. Jadi kau try untuk kasih relate sama orang begitu. Ya begitu. Daripada lagu-lagu itulah orang kata yang saya apa yang ada di TikTok tuh, untuk orang kenal saya sebagai seorang penyanyi itu kan. Apa yang ada di TikTok, saya dikenali di TikTok sebagai hari pertama di sini, di Sepitang, di Tambunan, di Ranau. Semua kau batal kan? Semua tuh saya bawa kepada lagu saya. Actually, dan betul. masih sebagai orang penyanyi. So macam daripada penyanyi, and then orang kenal saya di TikTok, saya blend masukkan dua-dua benda tuh. Saya rasa itu salah satu salah satu benda yang orang sebenarnya tidak catch. Mungkin ada yang catch. Iya. Yang memang follow kau dari dulu. Betul. Memang dong tahu lah. Oke, actually ini lagu dia kasih masuk semua yang dia pernah buat dia bilang. Iya. Tapi some people yang nampak itu lagu, nah disinilah dong tahu. Gitu. Betul lah. Dia follow up daripada kau punya konten yang itulah kau punya konten yang hari pertama. Di dalam lagu itu pun sebenarnya supaya orang kenal siapa penyanyi dia, walaupun dorang tanpa dong tengok siapa penyanyi Sabah Onsoy itu. Lagu-lagu itu kalau dengar hari pertama saya di Sabah. Iya, awal-awal itu saya ingat tadi. Lepas itu barulah nyanyi, situlah ada gabungan beberapa bahasa. Gitulah tuh ceritanya. Betul. Nanti mungkin orang yang di luar sana yang tidak catch this story kan, orang boleh cek punya lagu lah. Betul. I think it's very interesting. Saya rasa kau punya journey to make that song is unique lah. Sebab orang kata saya mau ambil populariti daripada tempat saya dulu. Saya tidak mau ambil yang besar sangat. Orang kata saya kalau boleh, kita tahu sudah Sabahan ni macam mana dia punya supporter. Orang kata saya ambil untuk Sabahan punya dulu. Sabahan punya industri, and then sikit-sikit orang kata kalau si industri Elika Pojin pun dan artis-artis Sabah yang lain pun bermula daripada Sabah punya industri. Kemudian baru berkembang ke Semenanjung. So maksudnya kau memang ada goal untuk to be bigger lah, untuk spread ke Semenanjung kan. Kita bergantung kepada rezeki dan orang kata kemampuan aku jugalah. Tapi goal memang adalah. Goal memang ada. Goal untuk. Tapi dalam masa yang sama juga saya memang ada, tapi kurang aktif di Semenanjung punya. Kalau TV station selalu juga panggil saya. Tapi kalau orang kata sekarang ni saya mau kepada Sabahan saja dulu. Orang kenal orang Sabahan pun orang kata mungkin dalam 10 baru 5, 6, 7 orang yang kenal. Lebih kurang begitulah contoh dah. Because apa yang saya nampak, kau sangat berusaha, kau nampak itu usaha kau untuk
kasih kasih relate Sabahan. Yes. Kau mau kasih kenal diri kau sama Sabahan dulu. Iya. Dan apa biggest challenge yang kau nampak actually untuk touch them untuk kenal kau begitu? Apa biggest challenge yang kau rasa? Kau hadapi? Saya rasa terutamanya inilah orang kata, sebab pun saya bergerak sendiri. Iya betul. Ya, saya bergerak sendiri dan ada juga lah orang kata support daripada label-label. Saya buat lagu keuangan sendiri semua. Sudah tentulah orang kata keuangan tu kan. Yeah. And then kalau support daripada family tu ada. Kita pun bukan juga daripada keluarga yang senang kan. That's why lah macam kekangan keuangan, masa. Sebab saya pun bekerja. Yeah. Dan ada lagi lah benda-benda lain yang membuatkan saya cabaran saya untuk terus berada dalam industri itu. Betul. Because I can say juga kau mau kasih you want to make your name dikenali di Sabah. Iya. Tapi kau punya biggest challenge is kau bukan di Sabah begitu. Ya, Kan? sangat yang itu betul. Iya. Sebab saya berada di Semenanjung. Iya, betul. Tapi still kau pandai pakai itu platform TikTok yang memang Sabahan I would say mungkin 70% 80% pakai. Betul. Dan kau pandai pakai itu platform supaya kau dikenali juga. Betul, Begitu. berkesan sebab orang kata waktu di TikTok dorang ingat saya punya konten kebanyakan di dalam bilik saya. Iya. With the green screen kan. Iya, green screen kadang-kadang. Lepas tu suasana bilik. Orang ingat saya di Sabah. Iya, betul. Iya. Lepas tu kau punya pakaian pun yang Sabahan, yang Sabahan. culture gitu. Cakap pasal pakaian. Oke, kita apa mau yang kau buat tunjuk tuh? Satu pakaian yang orang kenal saya daripada TikTok. Itu balik pula. Tak harus tengok. Kalau saya post yang video-video yang terbaru sekarang kan, tetap orang akan cari, orang komen. Nampak nih. Ini dorang very tanya, ini baju nih daripada saya Iconic. sekolah rendah. Ya, orang kenal dengan baju nih. Abang Daus. Oh, Mana iya. sudah baju kau warna hijau tuh katanya. Sebelum ni koyak tau. Saya jahit, saya simpan. Ini memang inilah tuh baju tuh. Inilah baju dia. Wow. Inilah kau buat kau punya konten dari mula kau pakai ini. Dari mulai yang ini, hari pertama di Sabah, hari pertama di Ranau, Tambunan, semua tempat saya pakai baju ni. Sebelum saya yang lebih, sekarang kan orang kata ada juga lah sponsor, orang bagi saya sponsor baju untuk review tu kan. Iya. Bermulanya daripada baju yang saya beli waktu muda dulu RM10. Kau beli baju di mana? Di Sabah juga lah. Pasar malam saja. Tapi pulangan dia daripada RM10 Iya, sekarang iya, orang betul. kata boleh dapat lebih sudah. I think saya ada idea. Mungkin kau punya konten kan. Ya. Ini kau kasih kau letak rakan pas with the screen. Kau kasih dia sana. Yes, good idea. Kau kasih itulah. Iya. Kasih jarum dia supaya dia begitu sih ya. Ya. Jadi menjadi something lah untuk kau kan. Betul, walaupun saya pakai baju lain orang kata Iya, orang iya. masih nampak saya punya Kau image punya yang di gini. background kan. Iya. Lepas tu maybe kau boleh buat merchandise pula untuk orang. Merchandise saya sekarang yang ini. Oh ini kau Yes. punya sendiri. Ya actually lah, Sabah Onsoy. Sabah Onsoy. Ya. Banyak Ini- sudah kau buat nih. Ini baru saya buat semalam, saya baru habis photoshoot Oke. untuk saya punya Untuk itu. Nila. Yes. Ini pun saya buat gerak sendiri. Saya buat gerak sendiri, tapi alhamdulillah orang kata photoshoot tu baru buat photoshoot, permintaan tu sampai orang kata baju muslimah orang minta. Saya pun baru Iya. keluarkan. Saya baru keluarkan 4 pasang tau. 2 putih, 2 hitam. Oke. Permintaan dia tu yang di luar jangkaan. Saya mau buat pre-order. Orang kata mau keluar banyak pun, okay, kita tunggu dulu budget begini Iya. untuk saya buat. Mungkin saya akan bawa pergi satu event ni nanti. Hmm. Saya buat meet and greet tu saya jual di situ mungkin dalam 100 helai pertama. Selepas daripada itu banyak sambutan baru saya Ya, betul. So, tapi pre-order buka kah tidak sekarang? sekarang ni kita masih buka pre-order lah. Oke, buka pre-order lah. Mungkin dalam pertengahan bulan macam tu baru kita start yang launching yang orang kata betul-betul kamu order dapat terus. Oke, mantap. Tinggal apa dia punya perkataan yang dibawa tuh? Okey. Dia punya tulisannya Sabah Onsoy lah, lagu saya sebenarnya. Iya. Lagu saya. Yang hashtag je ni sebenarnya adalah tagline. Sombulan no hokuhiti Sabah. Apa komunion lah? Apa maksud tuh? Kalau saya pun dah berapa pandai dusun sangat lah orang Ya, bilang. Tapi sembulan. yang orang selalu saya buat konten yang ini, saya belajar daripada biasalah kalau orang dusun kan banyak dia punya pengertian. Saya pun belajar daripada orang muda juga. Ya. Sombulan no hokuhiti Sabah. Maksudnya sebulan sudah saya di Sabah ni. Oh, sembulan. Oh iya, actually betul. Sembulan. Oh, betul. Yes. Iya, oke. Sekarang ting. Ah, Sebulan apa? Sombulan no Ya. hokuhiti Sabah.
Ya, gitu. Itu Kalau tagline kalau saya di kalau TikTok. kalau Melayu apa itu? 1 bulan. Satu bulan sudah saya di Sabah, gitu kan. Lebih kurang. Begitulah tuh. Oke. Ini pun terinspirasi daripada orang kata TikTok tuh. That's why lah lagu Sabah Onsoy saya blend 1 kali dalam orang kenal saya, orang beli baju saya nih kira macam untuk Sabahan baju nih. Luar pun kita terima juga. Maksudnya Sabahan and then dalam masa yang sama orang tahu orang beli baju nih nampak saya punya Kau hashtag punya di bawah hashtag kan? nih. Ya, Iya, sembulan sembulan aku aku di Sabah. Sebulan aku di Sabah deh. Kalau yang informal lah. Kan. Iya. Orang Very kenal saya interesting. dengan dia punya apa? Kau punya tagline, Yes. betul. Oke, good to know. So selain daripada baju, kau ada plan untuk other merchandise guys? Merchandise setakat ni saya buat baju dulu Baju dulu lah, Ya, ha. sebab bukan apa, sebab saya sebagai seorang pekerja pembuatan kenderaan tempatan ni. Dalam saya full time untuk kerja begitulah. Yang untuk TikTok, penyanyi itu kerja sampingan. Dua benda ni pun kadang-kadang orang kata kita harap cuti saja untuk buat benda ni. Ya. Betul. Maksudnya kau punya passion di sana lah. Kan? Iya. Kau punya career lain, tapi kau punya passion di sini. Betul. Tapi eventually mungkin kau punya passion tu menjadi career kau suatu hari nanti. Betul. Kan? Kita tidak boleh orang kata mentality kita sudah famous mau berhenti kerja. Kita tidak tahu industri kita ni berapa lama. Betul. Yes. So kena ada sentiasa apa tuh? Apa nama dia tuh? Backup. Lebih kurang lah backup. Ya, kira backup Yes. lah. Backup plan kau akan datang, orang kata satu backup plan keuangan kau. Betul. Lepas tu career kau. Begitulah lebih kurang. Kau ndak boleh mentality kau tu ndak boleh yang okay, kau sudah kerja yang orang kata memang cantik sudah kerja Ya. kau. Dalam masa yang sama kau sudah dapat orang kata okay, kau famous sudah. Berhentilah kerja ini. Kau ndak tahu lagi macam mana kalau kau tahu industri ni macam mana. Betul, orang betul. kata kau mau berhenti terus and then kau sudah padahal cantik sudah kau punya kerja yang pertama ni. Sebab kau shock orang kata dengan famous benda-benda gitu berhenti. Orang suruh je saya berhenti sebenarnya sebab saya sudah orang kata dorang kasihan saya nampak saya macam pergi sana pergi sini. Ndak apa kata saya minat. Jadi orang kata janganlah sebab kau sudah famous, kau ada kerja, kalau kau boleh buat dua-dua tu itu kau punya bonus sampingan kau. Betul, orang kata. betul. Ya. Takkanlah kamu kasih berhenti itu flow yang satu kan, yang sumber yang satu kau harus berhenti terus kau yang rugi. Kalau kau iya betul orang BBNU kebanyakan orang kata begitulah. Tapi saya punya mentality saya janganlah orang kata Ya. kau dapat kerja memang kau sudah kerja cantik, kau famous, benda-benda luar macam TikTok kah, penyanyi kah, kau buat itu sebagai kau punya part time, boleh. Ya. Ah. Betul. Kau kena study lah kan apa Betul. macam mana itu industri Betul. berfungsi. Kebanyakan pun tengoklah kalau penyanyi-penyanyi sekarang yang orang kata yang famous, yang memang penyanyi Malaysia, memang dorang memang start daripada penyanyi and then dorang business. Sebab dorang sudah terus kepada yang orang kata tinggi terus. Betul. Kalau kita daripada rendah ni, plan kita janganlah terlampau yang daripada rendah terus ke tinggi. Kita follow the flow That sikit-sikit. is true. Ikut step. Kan? Yes, ikut step by step. Betul. Ya, saya sangat setuju. Sebab banyak juga yang salah step kan. Betul. Nanti kalau contoh lah yang sang penyanyi kan yang Iya. oke, mungkin saya bully sudah nih dia bilang. Iya. Kali tidak job. Yes, Sampai betul. itulah kan. Ya, gitu. Melainkanlah kau rajin orang kata. Kalau kau harap orang panggil kau siapa? Begitu Pak. Kau siapa mau harap orang panggil kau? Yeah. Kalau kau rajin orang kata tunjukkan diri, Betul. tunjukkan diri, kau jual diri kau orang kata, mungkin kau dikenali. Yeah. Tapi jangan harap orang kata yang beginilah orang kata kau mau begini-begini, kau kena buang ego sedikit. Kalau kamu dalam industri ni. Betul. Dia marketing makan nama dia. Betul. Karena market kamu punya diri. Kena market. Kalau tidak, siapalah kau? Betul. Setuju. Saya rasa good lesson untuk yang BBNU lah. Ya betul. Kan sangat-sangat good lesson. Kau rasa kan because berapa lama sudah actually kau main TikTok? Main TikTok lebih kurang sebab kalau menyanyi kita daripada kecil, tapi orang kata kita start menyanyi untuk program TV uji bakat tu dia sama lebih kurang TikTok dengan menyanyi selepas orang kata famous I Can See Your Voice hari tu. Start habis I Can See Your Voice, saya main TikTok. Dia jalan seiring lah. Oh, jalan seiring lah kan. Ya, betul. Singing sama TikToking. Jalan seiring. So mungkin dalam 2-3 tahun mungkin lah, 3 tahun. 3 tahun lah. 3 tahun lah. Sampai ke hari ini 3 tahun lebih kurang. So
kau rasa kan dalam TikTok sendiri, sebab singing pun kau memang ada karya singing sendiri kan. Untuk TikTok pun ada juga sendiri. Betul. Kau rasa apa kebaikan yang kau nampak dalam TikTok? Mungkin dari segi peluang yang kau dapatkan bila kau sangat-sangat aktif di TikTok gitu. Satu benda kalau selain kita boleh di TikTok ni kita jana pendapatan sampingan kita. Banyaklah info-info macam saya pun saya share tentang culture Sabahan. Benda-benda pelajaran, tradisi orang luar negara, dalam negara, semua benda tu kita boleh tahu dalam TikTok secepat mungkin. Betul. Benda viral tu kan, walaupun dia daripada jauh, baru beberapa minit orang post, kita di sini sudah tahu. Pantas. Semua jadi Kebaikan jari. TikTok. Ya. Dan kau rasa apa peluang yang kau dapat? Yang for example kan, kalau kau tidak main TikTok, itu peluang kau tidak dapat begitu. Boleh share kah one experience yang mungkin because kau main TikTok, somebody reach you out untuk baik kau for example job begitu. Sebagai seorang penyanyi lah maksudnya. Sebagai seorang penyanyi dan TikToker lah begitu. Mungkin kalau aku nak main TikTok, mungkin kalau aku nak main TikTok, kita harapkan daripada yang saya seorang penyanyi daripada I Can See Your Voice, mungkin dorang tak kenal siapa Firdaus ML sekarang. Maksudnya saya tunjulkan diri saya, orang tak kenal saya sebagai seorang penyanyi, mungkin kenal tapi sekejap. Waktu keluar TV lepas seminggu orang dah tahu sudah siapa Firdaus ML. And then daripada TikTok ni aku tidak lebihkan kepada sebagai seorang penyanyi, sampailah orang tak kenal siapa Firdaus ML. Orang lebih tahu saya sebagai seorang pelawak. Kamu tahu kan? Saya main orang kata di TikTok, saya tidak fokus kepada sebagai seorang penyanyi, konten-konten Sabahan. Contoh macam saya cover lagu ada tapi sikit. Saya bercakap pasal culture Sabahan, maksudnya macam mana kalau di daerah begini, dia punya slang, dia punya makanan, budaya dia macam mana. Tapi semua itu dalam ni lah, bukan saya yang pusing Sabah mau pergi gitu. Mungkin suatu hari nanti saya berfikir je mau buat benda tu. So saya daripada marketing dalam TikTok tu, saya mau beritahu siapa Firdaus ML tu, saya buat benda begitu dulu, biarlah orang lupakan saya sebagai seorang penyanyi dulu. And then jalan-jalan dalam TikTok, orang kata cari macam mana saya boleh bagi begitu yang saya ni salah seorang penyanyi. Wujudlah lagu Sebonsoi. Lebih kurang begitulah perjalanan anda. Dan selain daripada macam tu kan, kau yang ada inisiatif sendiri untuk buat lagu apa semua kan. Macam mana kau dapat itu idea untuk buat konten tentang Sabahan actually? So kadang-kadang biasalah kalau kita di Semenanjung kan memang selalu kita akan pikir pasal home Sabah lah. Betul. Dan tapi bila di TikTok kadang-kadang kita bingung apa konten saya mau buat begitu. Macam mana kau dapat itu idea untuk buat? Idea sebenarnya sebagai seorang Sabahan, kita rindu kampung kita macam kau cakap tadi. Memang kita untuk dapatkan image yang sembulan aku ini saya dapat daripada inspire luar negara juga sebenarnya. I think one of the videos viral dulu. Dia guna bahasa Thailand waktu tu, saya ingat lagi. So that's why aku guna daripada bangsa yang ada di Sabah. Actually betul juga, good point. Kadang-kadang kalau kita tidak idea, kita boleh tiru basi kan? Kita orang kata bukan kita mau tiru bulat-bulat lah. Basi, that's why ada basi. Inovasi kan? Inovasi kan. Cuma orang kata kalau kau pandai cover, kau orang kata jangan nampak sangat kau tiru orang punya konten. Tapi inovasikan benda tu dan make it yours. Yes. Itu boleh jadi image kau. Mungkin kau adalah, kalau di Malaysia kau orang pertama yang guna konten tu. Betul. Betul. Dan saya rasa good macam tips lah batu kan. Betul. Tips untuk yang maybe ada orang baru mau jadi content creator. Content creator di TikTok. Boleh buat macam ni. Betul. I think good point. So di sebalik daripada semua yang bagus-bagus tentang TikTok kan, kau boleh dapat job menyanyi dari sana. Betul. Apa yang kau nampak from your experience di TikTok sendiri sebagai seorang penyanyi dan TikToker? Apa the bad side of TikTok kau rasa? Kecaman orang lah, maksudnya macam ada benda yang apa kita buat orang boleh terima, dan ada juga benda yang orang tak boleh terima. Contohnya macam kalau apa yang saya share kadang-kadang, saya pun belajar daripada orang, maksudnya macam
konten saya sebulan di Kundasang, sebulan di bangsa-bangsa orang lah, maksudnya saya touch culture orang. Kadang ada benda yang orang kecam sebab salah. Jadi macam mana lah kau anu tuh kau mengatasi yang kalau kau salah apa kau buat? Kalau salah tuh kadang saya balas mana yang saya tahu, dan kalau ndak balas tuh saya kasih abai, and then saya cover dengan buat versi yang dorang ajar. Tapi dorang kata saya ndak melinting apa yang dorang cakap. Kau sebagai content creator ni, kau mau maju, janganlah sikit orang komen kau melinting, sikit orang komen kau melinting. Orang kata sikit-sikit begitu. Kita dalam TikTok ni kena orang kata fake sikit lah. Maksud fake saya tu, saya bukan yang pandai sangat dalam semua bangsa. Maksudnya tapi orang kenal aku ini yang pandai bahasa Sabah ni kan. Semua bangsa di Sabah begitu. Tapi actually apa yang nampak bila kau tidak tahu itu benda, actually kau study kan? Saya study. Kau study, kau research apa semua supaya kau at least kau tahu. Betul. Jadi dalam masa yang sama, maksudnya kalau ada saya salah tu, komen orang, saya tidak akan melenting, maksudnya saya tidak akan balas begini. Orang baca, sebab orang masuk video, orang suka baca komen. Betul. Jadi yang mana gambar komen-komen orang tu, dorang tengok, dari situ dorang boleh belajar sebenarnya. Orang komen benda tu, dorang boleh belajar daripada komen orang tu. Maksudnya dia just bukan tengok video saja. Dia baca komen-komen orang. Dari situ dia belajar lah. Betul. Komen-komen orang tu. True. And selain daripada kecaman-kecaman, kau rasa dia ada bad impact kah kepada orang TikTok sendiri? For example macam maybe kids, begitu. Konten saya? Bukan konten kau. General. Secara general TikTok nih. Maksud dia kalau orang untuk budak-budak lah. Sekarang ni pun TikTok dia ada sudah hadkan umur. Yes, dia ada hadkan sudah umur untuk yang budak-budak sekian umur, mungkin dalam 18 tahun ke atas, itu saja yang boleh main TikTok. Tapi kebanyakan budak-budak sekarang ni ambil je telefon ni buat account fake begini, sudah boleh main TikTok. Kadang-kadang kan bukan dia orang punya account pun kan. Dia punya mama dia punya account, saya lah scroll gitu. Dan I think tapi saya rasa dia ada juga itu, bukan dia ada kids punya ni kah section macam YouTube tidak kah? Apa namanya kids filter tidak? Tiada. Belum ada. Belum ada lagi. Saya tidak tahu lah kalau update terbaru. Yang saya tidak tahu sebab terlampau fokus buat video-video. Iyalah betul ya. Yeah. So sebagai content creator dan singer, apa challenge yang kau hadapi dari segi generating idea? Pernah juga mati kutu mau cari idea. Lepas tu kurang dapat support begitu. Begitu juga lah orang kata yang kau tanya ni, semangat mau putuskan saya mau hampir putus semangat lah kan. Maksud kau tanya ni. Iya. Kurang support daripada kawan-kawan begitu. Lepas tu orang kata kecaman tu memang saya nak pandang sangat lah. Mati orang kata idea tu lah yang penting. Idea apa lagi saya mau buat. Itu kadang-kadang bad juga lah untuk diri saya untuk dalam TikTok ni. Lagi-lagi yang sudah ada image yang orang kenali. Iya betul. Dengan kita punya ni. So saya dah terlampau teruskan, orang kata biarlah ada idea pasang buat video tu. So maksudnya kau tidak kasih konsisten kau punya video kak yang setiap minggu ada post, setiap minggu ada. Kak, kalau kau ada sih buat terus post begitu. Buat terus post betul. Sebab saya tidak akan buat draft. Lepas tu kadang saya bekerja tu penat lagi begini, penat lagi. Saya buat begitu sajalah. Maksudnya ada idea post terus. Tapi kalau terlampau sudah banyak idea, saya buat draft untuk 1 minggu. Dalam 1 hari saya boleh buat 3 video. Jadi kau post terus 3 hari ke apa? Post pagi, tengah hari, petang. Wow. Engagement aku cantik waktu tu. And then lepas seminggu hilang balik. Kau tidak rasa dia affect kau punya kau punya account, kau punya algoritma yang setakat ni tidak jugalah. Kalau sebelum ni iya. Kalau sebelum ni kalau aku buat benda begitu kan, 1 hari 3 post, lepas minggu depan hilang idea. Ada efek juga. Tapi sekarang ni orang kata saya punya konten pun yang padu juga padu lah. Padu juga orang kata. Walaupun seminggu boleh orang kata yang sebelum ni kau dapat ratusan million. Lepas tu kau hilang idea, kau buat random konten saja,
kau dapat 1.000, 2.000 viewer, and then minggu depan kau buat boleh sampai 1 million. Begitu. That's very interesting. Macam mana dia how it works. Yang penting orang kata, itulah kau pandai jual diri kau lah. Orang kenal kau, memang orang tunggu apa kau punya konten seterusnya. Iya, betul. Kau rasa apa tips kau untuk yang maybe mau jadi content creator kan? Apa tips kau? Is it setiap minggu 2 post kah, atau kasih konsisten setiap minggu di sekian post, ataupun setiap hari kena ada post gitu? Untuk yang baru mula. Kalau yang baru mula, pada saya orang kata kalau kamu memang langsung tiada kerja lah kan. Kalau boleh kamu buat satu hari post 3 kali. Yang baru mula lah kan? Ya, baru mula. Selama berapa lama tuh kau buat? 1 menit. I mean selama berapa lama? Mungkin dalam beberapa bulan kau buat begitu kah? Oh, kita ambil masa lama juga lah. Berapa lama tuh? Sebab orang kata kita mau masuk FYP yang orang kata daripada kosong kau punya follower betul. tu, kau buatlah sampai orang nampak kau. Mungkin dalam 1,000 video kita, 1,000 video yang kita post, mungkin ada 1. Macam juga kita live kita, adik-beradik orang kata, mungkin bukan semua kita pandai, ada 1 yang boleh naikkan taraf keluarga. Begitu juga, macam-macam lah. Tapi I think dia perlu juga untuk yang maybe untuk legacy, because I think saya nampak banyak video yang kasih yang buat research about this bahkan. Jadi dia ada bagi formula untuk buat video, kena ada hook, lepas itu kan ada punya konten, kena relate, timing apa semua kan. So mungkin itu kasih mungkin boleh memperbaiki lah kan, bukan memperbaiki lah, untuk kasih menaikkan chance untuk kau punya video PG FYP begitu. Oke, kalau saya share 1 tips, Ya. kalau mau post lah orang kata yang timing yang betul-betul waktu petang. Semasa orang relax Balik tengok kerja, telepon. layan jam. Ya. Satu benda. Kalau tengah hari waktu orang rehat. Kalau pagi, orang bangun pagi tengok telefon. Betul. Lepas tu konten tu kalau boleh yang relate touch orang, hati orang. Maksudnya macam contoh konten sedih. And then konten culture orang. Lepas tu apa-apa benda yang bukan kaitan dengan diri kau sendiri, melainkanlah kau tu perfect 10 punya muka orang kata. Ya, betul. Melainkanlah benda begitu. Itu cepat kau naik FYP. Orang kata kalau kau mau famous dengan cara bagus, janganlah kau jual maruah kau untuk jual di TikTok, jual kau punya diri dalam TikTok semata-mata mau famous. Mungkin kau famous tapi sekejap. Ada contoh yang kau pernah nampak begitu kan? Banyak saja. Banyak, Drama cinta. Lepas tu orang kata dia konten naik sebab dia punya orang kata dressing dia begini, dia cepat begini, cepat naik begitu. Tapi benda tu orang kata berkat bah, kita mau cari rezeki ni kan. Betul, berkat. betul, setuju. Itulah tu. Bukan secara yang apa ya, yalah yang tidak bagus lah bang, bukan kita membuat begitu kan. Iya, bergantung mentaliti kita lah. Kau mau kasih makan orang kata yang kau duit hasil kau tu mau kau kasih makan keluarga kau, adik-beradik kau dengan benda yang tidak berkat, depends kepada kamu orang. Tapi pada saya carilah yang berkat tu. Berkat ni walaupun sedikit tapi berpanjangan. Yes. Berkat walaupun sedikit tapi berpanjangan. Ya. Jadi jangan buat secara yang anulakan yang tidak shortcut saja mau famous. Shortcut, betul, shortcut. Yeah, true. Because banyak yang saya nampak, even yang case Dandi apa semua start dari TikTok kan. Semua dari TikTok. Ya, tapi iyalah memang akan famous sekejap. Tapi sana-sana saja. Yes. Gitu. So I think itu salah satu example yang bagus yang kau buat, kau mau famous secara tidak baik ataupun kontroversi. Iya. Kau kan famous lah, tapi tidak lama gitu. Iya, bergantung lah pada orang punya. Ya, dan kau punya image bukan bagus pun. Nah, yes, gitu. orang pandang kau naik begini pak. Betul. Cara begini. Kau pilihan kau lah mau naik cara begini atau cara begini. Iya, betul, true. Dan I think yang latest, saya nampak kau punya video yang latest yang one of the latest lah, yang pasal NPC itu. Apa kau punya pandangan sebenarnya pasal itu? Oke, pandangan saya pasal NPC ni pula. Saya tak tahu lah kenapa yang macam orang masuk, saya tak tahu sebenarnya NPC itu sudah viral. Ya. Saya tengok saya dalam TikTok, orang masuk live saya, bang NPC dulu, NPC. Apa NPC ni? Apa NPC ni? NPC atau AI? Bang buat AI dulu katanya. Oke, saya masuk lah. Saya masuk, dorang masuk tuh komen begini, saya search, apa begini? Oke, banyak sudah lalu-lalu benda begitu kan. Oh, ini pula NPC ni. Ya. Oh, seorang tanya lah. Lepas daripada itu, aku buat juga, tapi maksud aku Untuk yang 100%. Ya, untuk main-main gitu. Aku bahan benda tu, aku buat satu video. Ya.
Aku buat satu video, apa ini saya bilang, Iya. adalah benda yang tidak bagus. Saya maki ya orang ini dalam sebuah satu video begitu. Oh, banyak orang tengok, banyak orang komen. Setuju, bilang dorang. Iya. Kau lah mewakili saya. Sebab ramai orang berpikiran yang sama, Bah. Betul. Even orang cakap di sana banyak yang bash juga lah kan ini. Iya. Dia bilang ini modern punya cara Mengemis. mengemis dia bilang. Ya. Kau rasa apa pandangan kau? Is it modern punya cara mengemis ataupun different thing? Apa yang dorang cakap tuh saya setuju juga. Different mengemis cara modern. Saya tahu lah dorang ada kerja kat tiada nih ya. Kan? Iya. Lagipun yang dorang buat tuh macam cringe, Pak. Iya betul. Benda-benda begitu yang thank you for the love. Apa itu? Cringe lah bahkan. Ya, Cringe. yang saya sambung saya cerita. Saya cakap tadi saya buat juga dalam live. Ah. Tapi benda begitu sebenarnya kan itu kan bikin naik live kita punya view. Saya buat sekejap perangkap orang thank you for the love. Oke, orang naik bagi gift. Stay ramai begitu sekejap. Oke, kita cerita-cerita, view turun, kita buat balik sekejap, naik Tanda balik ya kan? begitu sih ya. Lucu juga, Pak, user TikTok nih. Iya, macam-macam Dia kita mau jumpa. entertain, Pak. Dia mau be entertain kan. Betul. That's why orang pun banyak yang layan. Mungkin maksud aku kalau yang AI dorang buat NPC nih ada bagusnya juga sebenarnya. Kalau kau mau naik cara begitu, kau kumpul orang kata kau punya viewer, kau punya follower daripada situ. Mungkin kau dikenali daripada benda itu. Ya, Tapi kau kena bijak untuk pergi ke arah positif lepas tu. betul. Ya, mungkin Setuju. connect daripada benda begitu, NPC, AI, benda-benda begitu tu yang entah aku pun tak tahu. Okay, lepas tu kau carilah jalan yang orang kata yang kau sudah dikenali, kau pergi ke arah positif. Betul, Yes. setuju. Oh, buat different thing lagi. Ya, betul. Kalau kamu kekal nama kau dalam TikTok tu lah. Dan kau punya image bukan dianggap, bukan karena nampak sebagai yang mengemis saja begitu. Iya, Yang meminta gift saja begitu. betul. Macam aku punya konten jugalah. Konten aku pun aku lawak-lawak di TikTok, orang lupa aku sebagai penyanyi. Iya, betul. Kena pandai lah. Iya. Kena pandai kau jadi orang kata sebagai pelawak tu. Okay, kau begitu juga kau seorang penyanyi dalam TikTok. Begitu. True. Kau tahu gak, the biggest disease of I think I heard this somewhere else lah, dia bilang penyakit paling besar untuk sebuah masyarakat itu adalah pelupa, dia bilang. Itu apa? Kalau English apa kayak gitu? Forgetfulness, dia bilang. Contoh yang ada previous case yang di Malaysia tuh, yang 2.6 billion. Sekarang orang lupa sudah. Gitu. Oh ya, faham betul. Kan? Paling senang mau cakap benda viral tidak lama sekejap. Ya, betul. Orang senang lupa. Senang lupa. Ya. Benda viral je orang senang lupa. Dia bash kau that day, 1 bulan 2 bulan lupa sudah. Oh, actually sekarang dia follow kau sudah gitu. Iya. Ya, dia support apa kau buat begitu. Yang penting kau pandai lah orang kata kalau macam kau dalam industri kan, orang dah mau lupa kau kena jangan harap orang yang kasih tunjuk kau. Ya. Kau bergerak sendiri tu, kau kasih tunjuk lah apa kemampuan kau kasih tunjuk lah siapa diri kau jual diri kau dengan cara bagus, bukan dah bagus ah. Ya, betul. Bukan yang mau kasih tunjuk kulit gitu kan. Iya, bukan. Jangan Ya, begitu. Betul. Dan I think kembali kepada yang NPC itu, saya rasa selain daripada cringy yang mengemis secara modern, Yes. tapi it's macam unik juga, bukan unik lah, macam dia interesting to think about. Orang find it interesting dan orang willing untuk bagi gift supaya kau react macam ni. Betul. So I think this is a new age yang people find it interesting, dan ini adalah entertainment untuk orang. Begitu. Yang baru ya, orang-orang Ya, baru punya mentality lah. Mentality baru. So saya tidak minat itu benda lah, tapi Betul. kalau orang buat, saya boleh buat, kita tidak boleh kontrol kan. Kita tidak boleh kontrol. Ya. Mungkin sebab zaman kita sudah berubahan. Betul. So kita tidak boleh terima terlampau. Macam orang muda kadang tidak boleh terima orang lama punya Iya, idea. betul. Begitu juga Susah mau terima. orang muda, orang tua tidak boleh sukar untuk terima yang generasi kini punya. Iya, betul. Sebab benda tu dorang mungkin satu tidak biasa lagi. Orang baru nampak culture budak-budak sekarang, begitu. Ya, pro kontra juga lah, ada pro kontra juga. Betul. Dan it's very interesting to talk about that lah. Betul. Sampai sih. Because kau sudah masuk dalam TikTok dalam 3 tahun 2-3 lah kan. tahun, 2-3 tahun. Apa perubahan yang paling besar yang kau nampak sejak dari permulaan yang kau pakai TikTok? Saya boleh
tampung keluarga saya. Ya. Maksudnya kalau start dari TikTok kau boleh make that changes lah. Satu benda saya ada, boleh kata dalam saya satu orang saya boleh buat beberapa perkara untuk cari orang kata pendapatan keluarga. Saya jadi seorang pekerja kilang, TikToker dan seorang penyanyi. Benda inilah yang saya dapat merubah kehidupan saya, kehidupan family saya daripada yang orang kata sebelum ni orang tak pandang dan orang pandang sekarang. Benda itulah yang saya nampak orang kata perubahan yang ada dalam diri saya. Selain orang kata sebelum ni aku dia dikenali, sekarang dia dikenali. Itu jugalah. Kau rasa apa advice kau untuk orang yang maybe mau mencari, sebab it's not easy. Because in order for you to make a name di TikTok itself, kau perlu buat banyak benda. Betul. Bukan setakat buat video, buat few videos. Betul. Apa advice kau untuk orang, untuk yang yang dorang punya goal kan, untuk dapat duit di sana gitu. Nasihat saya kepada semualah orang kata kalau pasal mau cari keuangan nih, kau mau buat benda, mau cari duit orang kata, kau jangan harap satu punca pendapatan saja. Kau boleh macam saya buat, maksudnya mungkin bukan saya seorang buat juga lah. Orang di luar sana pun banyak buat benda begini. Cuma kamu tidak terfikir, saya bagi idea, orang kata jangan harap satu pendapatan saja. Dalam agama pun, dalam Islam pun orang kata bukan bisnes berniaga ni kita punya salah satu punca pendapatan juga. That's why orang kata jangan harap satu pendapatan ni saja. Kau boleh mungkin berbisnes atau cari benda-benda yang boleh mendatangkan keuangan yang baik lah. Jangan harap satu saja. Kau boleh selagi kau mampu, kau buat. Jangan keluar orang kata daripada inilah. Kau punya jangan keluar daripada kemampuan kau. Lepas tu semampu-mampu kau lah yang boleh. Kalau kau ada minat, pergi. Kalau tiada minat, ikut kemampuan kau saja. Lagu Naruto tuh, dia lagu tuh sudah few years, tapi 3 tahun baru dia naik balik kan. 3 tahun baru naik balik. Kau udah pernah terpikir kau buat challenge untuk kau pernah buat challenge kan untuk kau punya Sabah Onsoy? Sabah Onsoy ini ada saya pernah buat challenge cover lagu. Cuma itulah saya punya kira sebagai seorang penyanyi itu tenggelam bah. Orang dah lagu apa nih? Lagu ni pun di Sabah mungkin orang baru mau apa di stesen radio pun orang selalu pasang dan mungkin orang tak tahu. Kadang orang dengar, saya pernah dengar yang kata, "Kau pula penyanyinya." Orang selalu dengar. Iya. Lepas tu aku punya anggapan pun mungkin sama macam Naratu tu. Mungkin kalau bukan sekarang saya punya ni mungkin 2, 3, 4, 5 tahun akan datang mungkin kalau betul rezeki saya adalah rezeki orang kata lagu ni satu hari akan famous. Begitu. Betul. Dan tapi maybe memang dia perlu start dengan satu orang juga lah, which is you. Maybe kalau kasih start itu something challenge yang different thing, maybe dance challenge kah, kan begitu. That's why lah orang kata mungkin orang kurang daripada itu. That's why lah baju Sabah Onsoy ini tercipta juga. Betul salah satu kan. Orang beli mungkin dorang sudah tahu Sabah Onsoy ini apa begini, orang cari betul. Jumpa adalah daripada lagu ni pula. Betul. Good. Bagus mana lah. Good plan lah. Betul pikir lah. Mungkin kalau bukan saya mungkin banyak lagi idea saya, cuma bergantung kemampuan saya lah saya bilang. Saya thanks juga yang banyak bantu saya untuk naikkan saya dalam industri nyanyian, lepas tu TikTok, begitu. Saya mau cakap terima kasih dengan orang-orang yang banyak support saya. For sure. Sebab kalau untuk saya seorang, memang saya tak mampu. Saya cakap. Kau rasa siapa biggest backbone kau dalam industri yang kau sekarang? Malaysia atau Sabah? Sabah lah. Kalau Sabah, biggest backbone kau lah. Maksudnya biggest supporter kau. Ulang saya macam bila maksudnya sekejap. Kau punya sekarang kan kalau dalam industri ini kan entertainment sama itulah kerja kau sekarang kan. Mungkin ada masa kau jatuh, yang kau pernah mengalami jatuh. Tapi siapakah orang-orang yang support kau supaya kau masih get up untuk teruskan? Family saya dan kawan-kawan saya. Ya, kawan-kawan saya maksudnya yang macam mungkin dorang bukan dalam industri seni, tapi dorang dalam production yang boleh bantu naikkan nama saya. Paham.
Kau pernah boleh share kau punya one moment yang kau rasa I hit my rock bottom yang kau sangat-sangat jatuh, kau tidak tahu buat apa gitu. Kau pernah ada itu pengalaman? Maybe bukan dalam Ada. it can be anything lah. Kau Mm-mm. rasa? Mungkin lebih kepada kawan-kawan. Ya. Oke, maksudnya saya dulu bercita-cita juga, orang kata bukan cita-cita sangat menjadi penyanyi lah, tapi minat untuk menjadi penyanyi. Tapi saya dapat, orang kata, kawan bagi pressure kita. Dia macam selepas I Can See Your Voice, saya selalu post benda tu. Maksudnya macam mungkin orang yang kecam saya tu tidak boleh terima apa yang saya buat tu. Maksudnya macam saya post sikit-sikit I Can See Your Voice, sikit-sikit I Can See Your Voice. Mungkin saya post sebab mungkin saya bangga tahap pencapaian yang sudah saya mau sebelum ni. Betul. Okey. Tapi diorang macam tak boleh terima benda tu. Mungkin diorang ada tengok jealousy status di kita sana. begini, ya jealous ke apa, kamu saya tak tahu. And then daripada situ memang aku rasa macam waktu tu kita ada kereta, ada motor, lepas tu kita title sebagai penyanyi baru dalam keluar daripada I Can See Your Voice. 3 benda tu saya pernah post satu kali, saya kata saya pangkah 4 benda ni. Mungkin saya akan Achieve keluar lah dari begitu. saya mungkin kereta ni saya akan jual, Oh begitu. motor ni saya akan, orang kata, saya jual, and then sebagai seorang penyanyi mungkin saya akan berhenti. Hasil daripada orang kata kawan punya kecaman yang macam, tapi mungkin orang kata semangat aku, dorongan daripada family juga, kenapa aku boleh sampai sekarang ni. Dorang nasihat-nasihat dorang itulah, satu, circle kawan-kawan kau kena jaga. Lepas tu jangan terlampau dengar cakap orang. Benda-benda begitulah. Kalau tidak, mungkin kalau masih saya stay dengan saya punya fikiran yang apa yang kawan saya cakap, saya tidak ada sampai sekarang. Betul. Seharusnya aku nak pilih circle yang betul lah. Circle yang betul. Sekarang ni pada saya, kalau sebelum ni setiap apa yang orang bagi sama saya akan ambil. That's why lah, apa yang dorang kecam sebelum ni kawan-kawan saya terima saja. Dia macam okay, begini. Mungkin orang kata saya pun bukan bagus dalam pelajaran, saya ambil saja apa orang ambil. Mungkin betul juga cakap dorang. Tapi jangan terlampau ambil sangat apa yang orang cakap. Kau blend, kalau rasa positif, negatif, kau bagilah, bagi-bagi. Dia bilang kan, I think there's one English punya pepatah lah, take it with a grain of salt, dia bilang. Yes. Kau tidak perlu ambil dia bulat-bulat. Iya. Kau tengok mana yang betul, kau ambil yang, kalau tidak, Iya. buanglah. Gitu. Betul. Ya. Nasihat aku juga untuk kawan-kawan yang seumuran, Ya. siapa-siapa sajalah. Kalau kamu mau teruskan apa yang kamu dah, semestinya dalam industri, circle kamu kenalah yang betul-betul. Tak semestinya kamu sebagai penyanyi kau mesti kawan dengan penyanyi, tidak. Kau carilah orang kata yang boleh terima kau punya career kau, masa kau. Lepas tu kedua, family. Lepas tu family ni paling berkat, paling orang kata restu semua tu daripada family, adik-beradik semua tu, ibu bapa kau. And then selain daripada 2 benda ni, circle, kau punya family, dan yang penting banyakkan positif daripada negatif tu lah. Kalau kau rasa benda tu negatif, kau tinggalkan. Setuju. Kalau tidak kau punya pikiran penuh dengan benda yang tidak bagus saja, las kau yang Betul. penat. Ya. Sangat-sangat. True. Kalau kau mau teruskan dalam apa-apa kau buat tu, kau pentingkan diri kau, family kau, itu saja. Jangan kau terlampau, orang kata, sebab ya kita memang ada kawan. Macam saya pun bukan ada best friend, BFF daripada kecil sampai sekarang. Orang kata saya pergi mana-mana pun ikut apa saya suka. Apa saya suka saya buat. Saya tidak mau, orang kata, yang perkara sebelum ni berlaku menjejaskan apa yang saya mau buat lepas ni. Betul. So kalau pada Tidak terikat lah kan. Ya, tidak terikat. Termasuk kalau bercinta. Bercinta pun kita stop dulu Sudah kita bersedia baru kita pergi. Okay. Sabar ya wanita. Sabar dulu. Wanita di situ sabar. Kalau mau ikut giliran lepas ni. Boleh share kau punya experience yang baru-baru nih di Keningau? Okey, di Keningau baru ni kami ada perkemahan North Borneo Youth Camp, Ya, NBYC kan. NBYC, Ya. season ke-9 sudah. Banyak soalnya. Dia season ke-9, tapi ini adalah season pertama yang saya ikut. Oh, oke. Saya sebagai seorang mentor,
mentor adalah dalam kalangan influencer dan artis-artis Sabah nah dorang KBK Kelab Belia Keningau anjurkan. Ini adalah kali pertama juga dorang panggil influencer untuk program ni. Oh. Yes. Oh, okay. Sebagai seorang mentor, dalam kalangan itu, that's why sambutan di luar jangkaan. Ya, Siapa yang invite kau actually? Macam mana kau boleh termasuk dalam itu event? saya termasuk dalam itu event pun sebab kawan-kawan daripada Kelab Belia Keningau. Ya. I think worth mentioning Yosi Raffi pun good. Yes, betul. friend. Raffi Robert salah seorang yang orang yang mengangkat saya dalam industri ini, bantu saya. And then Syafi'i, orang-orang kuat Belia Keningau, dorang lah yang banyak orang kata panggil saya untuk event-event dorang di Keningau. I want to say thanks dengan dorang, Kelab Belia Keningau dan The best. siapa-siapa lah yang Ya, siapa yang terlibat lah. terlibat lah. Ya. So because kau bilang tadi kau sebagai mentor kan, apa Yes. apa yang kamu mentor, apa yang kamu ajar actually? Seperti yang dalam dorang punya ni mau bagi semangat kepada peserta pun dalam kalangan belia juga. Macam mana aku boleh di tahap begini, mentor-mentor je lah, bukan aku saja. Sure. Mentor-mentor ni berada di tahap begini supaya budak-budak dan belia-belia ni boleh terinspirasi untuk berjaya. Dan orang kata, saya pun rasa belum lagi saya rasa berjaya sangat. Tapi orang kata, tapi orang nampak kejayaan saya tu. Kita punya, dorang ambil dalam kalangan mentor tu, influencer, dorang punya kejayaan jadi inspirasi kepada budak-budak tu. Dorang, itulah dia punya motif dorang panggil influencer sebagai mentor tu. I see. Yes. I think saya rasa because generasi sekarang, dalam bahasa dasar aku udah terkejut tuh kan. Iya. Sebab saya nampak. Takut sudah saya ada kasih terkejut. Okay, it's okay. Sebab generasi sekarang dia orang sangat-sangat expose, engage sama social media. Dan di social media adalah kamu. Betul. Gitu. Dan it's not easy untuk to be the person yang somebody look up to. Dan mesti ada sesuatu yang kamu sudah lalui, dorang belum lalui. Betul. So I think that's why lah kamu ada di sana untuk kasih tahu dorang apa yang kamu sudah lalui. Betul. Dan kalau kamu masuk dalam industri ini, inilah yang kamu boleh expect dan macam mana mau prepare diri lah bahkan. Dorang boleh nampak lah, kami boleh ceritakan, orang kata kami boleh begitu step by step begitu. Orang kata macam mana kamu boleh kamu boleh berada di industri mungkin TikTok, penyanyi begitu. Ya, sangat betul. Orang kata program tu pihak penganjur sangat bijak lah jemput influencer datang ke situ. Dan sangat bagus untuk anak muda sebab di luar relatable, jangkaan. Di luar jangkaan penyertaannya. Berapa penyertaan? Daripada kalau keseluruhan termasuk orang kata industri ya dia punya induk facilitator semua 600 lebih. Wah, belia yang mengikuti. Betul. Dia dari seluruh Sabah kah apa? Open kepada seluruh Sabah sebenarnya. Tapi penyertaan terbanyak adalah belia-belia daripada daerah Tambunan. Oh, iya, Tambunan ya, dan Keningau itu sendiri. Oh, Keningau sendiri lah. Ya. Wah, hebat lah. Lepas itu kamu terkena lagi cuti kan? Terkena lagi cuti memang yang saya tahu dalam program tu dorang just panggil penyertaan tu terbuka kepada 200 orang saja. Bayangkan. Lebih. 200 saja? 200 saja. 400 yang datang lebih? 400 lebih. So kami dalam grup, ada by grup kan? 1 orang mentor dan 2 orang facilitator. Okay. Satu grup mau kawal satu grup tu 50 orang. So 3 orang mau kawal 50 orang? Yes. Fesi 2 saja Molayan maksudnya mau jaga belia yang dalam satu grup tu, yang macam-macam umur, jantina lelaki perempuan dan macam-macam lagi lah. Itulah saya sebagai seorang mentor di sana rasa macam shock juga, macam 50 mau jaga. Mungkin 10 orang pun saya rasa macam mungkin itu saya rasa itu adalah satu cabaran untuk saya juga lah. Betul. Ya, mungkin dalam TikTok saya rasa dalam follower saya berpuluh ribu, mungkin itu adalah yang kita boleh nampak barang kata. Betul. 50. Oh, dalam TikTok kita boleh handle orang kata video begini, tapi di dalam nyata itu 50 orang tu pun rasa macam
Aduh, kata Bukan sedang kan? bukan senang. Wow. Jadi kau kena cabaran aku waktu itu, oke, kena pandai handle orang kata. Iya, Kau iya. kena pandai handle. Itulah kau belajar dalam orang kata industri, di situlah aku guna pakai. You know what the beautiful thing about this kan, selain daripada kau mengajar dia orang, kau pun actually belajar something dari sana kan? Betul. I think Saya belajar bagus lah. daripada yang kejutan yang Iya, diberi itu. Betul, betul. Ah, ah. Kau pun belajar macam mana mau handle a team kan? Betul. A huge team. Betul. Wow. Tapi bagus lah, good for you, good for you. Dan satu benda saya mau share juga, kalau kawan-kawan yang sama-sama orang kata latar belakang sama macam aku, maksudnya saya bukan bagus sangat dalam pelajaran, tapi benda tu semua benda tidak semestinya, saya bukan menghalang kamu belajar, cuma mungkin kamu dah minat untuk belajar. Semua benda yang kita belajar, semua benda yang orang kata kita benda tu boleh belajar di luar bah. Senang cakap, belajar dari pengalaman. Itulah saya mau cakap. Jangan terlampau kamu rasa kamu tidak pandai dalam pelajaran, kamu gagal. Tidak. True. Kamu boleh belajar daripada di luar. Maksudnya belajar daripada pengalaman. Macam apa yang aku terjadi pada aku tadi itulah yang aku cakap dalam perkemahan tu. Di situ saya mengajar, orang kata memberikan apa yang ada dalam isi hati semua. Dalam masa yang sama juga aku belajar. Iya, betul. Terkejut kita 50 orang dalam satu kumpulan menjaga. Ramai kan rupanya. Sangat ramai. Kamu, dia orang semua ada bercamping kan di sana tuh? Yes, camping. Semua dalam camping. Bestnya, lama saya tidak ada itu pengalaman bercamping. Dia punya suasana tu memang sebelah sungai. Iya, Ya, memang di- campsite lah, Bah, yang riverside lah, Bah. Jadi besar di Taman Bandukan. Raffi sama Jan, kau jemput lah, Bah. Saya pun mau juga tidak. Untuk pengetahuan, tahun depan untuk season ni NBYC ke-9. Iya. Tahun hadapan mungkin NBYC X. Wah, X Yes, lah. X. Generasi. Mungkin Dan lebih 10. mungkin lebih activity dan mungkin penyertaan pun, sebab yang saya dengar daripada Bos Raffi kata kalau boleh dia mau tarik daripada bukan saja belia negeri Sabah, international. Nah, Filipino, Indonesian. Yes. ASEAN lah. ASEAN. Paling dekat pun orang kata Brunei kah, Filipina, Iya, betul, Indonesia. Betul. Kita support lah, mana tahu. Oh, support. Memang Kita support. sangat bagi support lah orang kata. Hmm. Bos Raffi, kami doakan apa impian tu tercapai. Kami sebagai influencer mampu promosi saja. Dan all the best lah, Bah, kan? Iya. Memang kita wish yang all the best lah. All the best. Hmm. Boleh saya share sesuatu? Please. Pasal nama saya. Please, Okey. please. Tahukah? Saya dikenali sebagai Firdaus ML kan? Kalau dalam TikTok, orang kenal saya sebagai Firdaus ML main game. Tapi rupanya Okey. Ceritanya begini. Dorang kalau saya suka masuk live Sabahan terutamanya, Sabahan punya live. Kalau dorang buka tengok profil saya Firdaus ML, dia tengok follower, gamers. Padahal saya tulis sudah di bio sana singer. Dorang nampak itu mungkin, ML singer, ML gamer. Mobile Legend. Okey. Sampai berapa banyak video saya mau bagi explain ML itu adalah nama bapa saya. Iya. Ya, nama sebenar saya Muhammad Firdaus bin Matlani. Iya. So saya bagi short Matlani itu kepada ML. Adik-beradik pengguna pun sebenarnya ML dalam nama aku ni wujud sebelum ML Mobile Legend tu wujud lagi. Betul actually. Betul, Tapi betul. bagus juga sebenarnya. Jadi tanda tanya dan boleh jadi konten. Iya. Itu bagus juga lah. Kamu kenal Firdaus ML, ingat ML tu gamers, tapi salah orang. Masalahnya ML kau tuh huruf besar, Bah, dua-dua. Sebab nama kan. Iya, itu juga saya kasih ML saya mau kasih orang kata bol nama beliau saya. Iya. Tapi orang salah anggapan. Iya, Muda-muda betul. kan. Saya pun actually first time saya nampak nama kau. Ya. ML Mobile Legend main ini lah. salah. Ya, tapi now it's clear now lah. Iya. Matlani, bin Matlani. Bin Matlani. Itulah orang kata salah satu keunikan nama saya. Boleh jadi persoalan. Iya, betul. Jadi orang kata situ boleh jadi topik. Yes. So, I think you shared a lot lah. Saya rasa kau punya sharing hari ini sangat-sangat banyak. Especially untuk yang BBNU yang baru mau masuk pada industri kan. Ya, Sangat-sangat berguna untuk diorang. betul. Dan thank you because of your sharing and everything. Thank you juga Dan- sudi invite saya, walaupun orang kata saya pun rasa saya belum merasa diri saya berjaya, tapi
orang nampak kejayaan saya tuh, Betul? alhamdulillah orang kata, oke, sikit-sikit nampak sudah kejayaan saya. Ya, betul. Dan lama-lama jadi bukit kan. Lama-lama gitu. jadi bukit. Suatu hari kita berjaya juga sebenarnya. Iya, betul. Yang Cuma penting kena konsisten lah. sebagai kau sudah famous ke orang kata, down to earth. True, sangat-sangat Yes. penting. Yes. Sangat betul. Every podcast guest sebelum habis saya akan tanya soalan. So satu is kalau you get to tanya soalan random topik kepada next guest, and then next guest akan jawab. Ini yang susah nih, maksudnya kita tidak tahu lagi guys kita tuh. Iya, kau tidak tahu lagi. Jadi kau boleh Iya. tanya apa-apa. So sebelum nih, yang unduk-undukan itu, dia orang ada tanya satu soalan. Maksudnya untuk saya lah tuh. Untuk kau. Oke. Oke, soalan dorang. Untuk kau sendiri, kau rasa apa kepentingan untuk tahu itu different type of mental health? Mungkin untuk kita dan untuk orang lain. Kepentingan kita tahu sebenarnya kita boleh menyelamatkan nyawa orang. Seperti apa yang sebelum ini terjadi lah. Iya. Dalam masa yang sama, selain kita boleh selamatkan nyawa orang, dalam masa yang sama kita boleh berbagi kasih dengan orang. Mungkin kita dalam industri pun kadang-kadang macam kau cakap tadi, kita nampak di dalam konten, di dalam begini, dia nampak happy. Sebenarnya banyak 1000 duka tercipta Betul. di belakang. Wah, betul. Jadi apa kepentingan kita tahu sebenarnya, itulah kita boleh selamatkan nyawa yang Tuhan sudah sediakan di bumi ini. Kita berbagi kasih, berkasih sayang di sesama manusia. Termasuklah sesama manusia, sesama haiwan ke apa-apa kah. Itu kepentingan juga kita tahu untuk mental health seseorang nih. Kita boleh merapatkan lagi lah kita punya relationship sesama kita manusia. Begitu. Betul. Pada saya itu saja lah. Actually, your last point sangat-sangat meaningful lah, sebab Betul. kadang-kadang kalau kita nampak kita punya kawan kan, dia facing something, dan kalau kita orang yang ignorant, kita tidak tahu, kita tidak itu knowledge pun pasal mental health. Betul. Kita biar sih ada, kita happy, kita anggap dia happy. Iya. Kita sedih, kita anggap dia sedih. Sama-sama kita sih ya. Tapi masa kita happy mungkin dia sedih. Betul. Jadi di sana lah masa untuk kita maybe membantukan. So Iya. good point. Ya, so I think you made it clear yang kita perlu tahu lah. Memang sangat ada kepentingan untuk tahu itu apa mental health problem. Betul. Oke. So now it's your turn untuk sebelum kau tanya soalan untuk next guest. Kenapa macam bikin takut saya? Aduh, serius lah kan? Iya. Tidak apa. So you have the chance untuk tanya saya satu soalan apa sih ya? Untuk kau atau untuk saya dulu. Oke. Ya, apa sih ya? Soalan saya, cabaran untuk adakan kita punya season begini nih, daripada start dulu sampai sekarang. Good question. Cabaran saya untuk maksudnya buat nih step it up. Yes. Cabaran saya actually the first thing is how do I speak secara yang berinformasi bila kita ada podcast. How can I have that wisdom bercakap sama orang gitu. Sebab saya kan, yalah of course kita buat kita punya research kan. And then bila saya nampak podcast orang lain, wah, they can say this beautiful things yang saya tidak pernah terfikir pun. Always something new to me. Betul. Cabaran saya. So apa saya buat? Memang I watch a lot of podcast. Saya coba untuk baca buku. So saya coba untuk buat banyak research lah. And memang itu biggest challenge. Inviting people memang challenge juga, but the biggest one is to prepare myself lah. Betul. Yeah. So good question lah. Thank you. Dan saya rasa macam apa yang kau hadapi itu sama-sama kita hadapi. Betul. Ya. Lepas tu dalam kau punya season macam ni, kita boleh orang kata saling curhat. Bukan kita saling curhat sesama kita, maksudnya penonton yang kau yang tengok video ni, dorang bukan saja antara kita aja tahu. Iya. Dorang sekali pun tahu. Betul. True. Sangat bagus juga kau buat podcast begini nih. Ya, that's why. Yes. So, sekarang kau ada chance untuk tanya apa saja kepada next guest. Macam mana kau uruskan circle kau, kawan-kawan, untuk kau sampai ke tahap ini? Tahu kenapa saya tanya begitu? Oke, kenapa? Kejayaan kita sekarang pun orang kata sebab
kita punya persekitaran juga. Jadi kita mau tahu yang seterusnya adakah sama yang macam kita alami ataupun ada lebih menarik yang boleh kita tahu. Cek. Itulah soalan saya. Semoga next kita punya guest kita terjawab lah, share lah apa dia punya jawaban Ya. dan bagi inspirasi kepada orang. Semoga terjawab. Thank you sebab kau willing to spend kau punya masa. It's okay. Ya. Sebab kau kan sangat-sangat sibuk. Kau akan balik ke KL sudah soon. Yes, betul. Saya akan So, balik ke KL. Akan balik, and I'm really thankful sebab kau you say yes, and bila kau cakap yes, you are saying kau mengambil itu opportunity untuk menjadi inspirasi kepada orang, dan I'm really thankful for that lah. So thank you. Betul, sebab orang kata mungkin sebab saya say yes juga. Sorry, saya sepanjang sikit. Sebab It's okay. saya say yes juga sebab saya mau naik dalam industri ni, saya kena buang ego. Betul. Saya kena buang ego saya. Maksudnya kau nampak ada satu poin yang boleh bantu kau naik atas. Kau kena buang ego, kau mau terima benda-benda yang orang kata orang perlu benda tu. Kau buang ego dulu. Kalau kau mau naik dalam industri, kau nampak ada poin, pergi dulu. Janganlah mau pikir benda ni kau begini. Yeah. Pada saya ini adalah satu peluang saya lah. Betul. Saya tidak kisah benda-benda yang begitu-begitu. Yang penting saya nampak peluang saya. Salah satu step saya, tidak tahu, mungkin daripada podcast ni aku boleh naikkan nama aku di Sabah. Betul. Lagi-lagi pempengaruh kita bekas MRK. Dia punya MRK sampai sekarang tahu. Iya. Dia bukan bekas. Dia bukan bekas. Bukan Dia bekas sepanjang. MRK. Dia 2022 tuh memang kau lah begitu. 2022 kau lah MRK 2022. Betul. Mungkin kalau bukan saya dalam podcast ini, mungkin dialah yang menaikkan nama saya lepas ni. Kita tidak tahu selain si Bos Rapi dan lain-lain. Iya, betul. Jadi grab peluang yang ada, jangan sia-siakan. Betul. Hai, saya Firdaus ML. Jangan lupa untuk tonton Step It Up Lounge di YouTube channel tiap hari Isnin jam 8 malam. Step It Up Lounge, create, share, inspire. Bye.